নমস্কাৰ ষ্টুডেণ্টছ, ৱেলকাম টু ষ্টুডেণ্ট গাইড চেনেল। তো আজি আমি অন্তিমটো ক্লাছ, আমি প্ৰথম চেপ্টাৰটোৰ অন্তিমটো ক্লাছলৈ আহিছোঁ। আমি যোৱাৰ ক্লাছত আমি চিডৰ ছেকেণ্ড পেৰাগ্ৰাফটোলৈকে চাইছিলোঁ। তো আমি আকৌ এবাৰ ফাৰ্ষ্ট পেৰাগ্ৰাফটোৰ পৰা পঢ়ি আহিম। চাবা, চিড in angiosperms, the seed is the final product of sexual reproduction. It is often described as a fertilized ovule. Seeds are formed inside fruits. A seed typically consists of seed coats, cotyledons, and an embryo axis. The cotyledons of the embryo are simple structures, generally thick and swollen due to storage of food reserves as in legumes. Food reserves. ঠিক আছে? Due to storage of food reserves, mature seeds may be non-albuminous or X-albuminous. আমি আগৰ ক্লাছত চাইছো যে non-albuminous or X-albuminous কাক কয়। Non-albuminous seeds have no residual endosperm as it is completely consumed during the embryo development. Example, pre-groundnut. Albuminous seeds retain a part of endosperm as it is not completely used up during embryo development. Example, wheat, maize and barley, castor. তো অলৰেডি আমি এইখিনি আমাৰ আগৰ ক্লাছত চাইছো, তথাপিও মই ৰিপিট কৰি দিছো। এইকাৰণে ৰিপিট কৰি দিছো যিহেতু চিডৰ টপিকটো আজি আমি পঢ়িম। তো মই আকৌ এবাৰ লিখি দিছো, চাবা। Non-albuminous or X-albuminous. Non-albuminous আৰু X-albuminous এক্সাম্পল হৈ গ'ল, আৰু সাধাৰণতে non-albuminous and X-albuminous তোমাৰ ডেফিনিশ্যনটো হৈ গ'ল য'ত নেকি ৰেজিডুৱেল এণ্ডোস্পাৰ্ম কমপ্লিটলি কনজিউম নহয়, মানে তোমাৰ no residual endosperm as it is completely consumed during the embryo development. যেনেকৈ পি আমাৰ মটৰ মাহ আৰু গ্ৰাউণ্ড নাটত কি হয়, কমপ্লিটলি কনজিউম নহয়, সেইকাৰণে নন এলবিমিনাছ বা এক্স এলবিমিনাছ বুলি কোৱা হয়। ইয়াৰে তোমালোকে মনত ৰাখিব বেছিকৈ এক্সাম্পল, উদাহৰণ বিলাক বেছিকৈ মনত ৰাখিবা। এক্সাম্পল আমাৰ হৈ গ'ল পি এণ্ড গ্ৰাউণ্ড নাট। পি এণ্ড গ্ৰাউণ্ড নাট। নেক্সট আমি চাম নৰ্মেল এলবিমিনাছ চাম আমি। এলবুমিনাছৰ এক্সাম্পল আমি ইয়াত দিছে আমাক হুইট, মেইজ, বাৰ্লি এণ্ড কেষ্টৰ দিছে। ঠিক আছে, হুইট, হুইট, মেইজ, বাৰ্লি এণ্ড কেষ্টৰ। তো তোমালোকে চিডৰ প্ৰথম পেৰাগ্ৰাফটোত এইখিনি বস্তুৱে চাবা। নন এলবুমিনাছ চিড মানে হৈছে য'ত কনজিউম নহয়, য'ত কমপ্লিটলি কনজিউম নহয়, আৰু য'ত কমপ্লিটলি কনজিউম হয় তাৰে খেল আছে। আৰু ইয়াতে তোমালোকে উদাহৰণখিনি মনত ৰাখিবা। পি এণ্ড গ্ৰাউণ্ডনাট হৈ গ'ল নন এলবুমিনাছ, আৰু এলবুমিনাছৰ হৈ গ'ল হুইট, মেইজ, বাৰ্লি এণ্ড কেষ্টৰ। ঠিক আছে, নেক্সট পেৰাগ্ৰাফত আমি ইয়াতে আৰু এটা চাইডত মই লিখি দিছিলো যে পেৰিস্পাৰ্ম, এইটো সকলোতকৈ বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট হয়। সকলোতকৈ বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট যে পেৰিস্পাৰ্ম। এক্সাম্পল আমি পাইছিলো ব্লেক পেপাৰ এণ্ড বিট। পেৰিস্পাৰ্ম, ব্লেক পেপাৰ এণ্ড বিট। ব্লেক পেপাৰ এণ্ড বিট হৈ গ'ল তোমাৰ পেৰিস্পাৰ্মৰ এক্সাম্পল। আৰু পেৰিস্পাৰ্ম মানে হৈছে কি, ৰেমনেন্টছ অফ নিউচেলাছ আৰ অলছ' পাৰজিষ্টেণ্ট। চিম্পলি পাৰজিষ্টেণ্ট শব্দটো মনত ৰাখিবা তোমালোকে। পাৰজিষ্টেণ্ট শব্দটো মনত ৰাখিবা, আৰু পাৰজিষ্টেণ্ট নিউচেলাছ ইজ নউন এজ পেৰিস্পাৰ্ম। মই আকৌ এবাৰ কৈছো যে পাৰজিষ্টেণ্ট নিউচেলাছ ইজ নউন এজ পাৰজিষ্টেণ্ট নিউচেলাছ ইজ নউন এজ পেৰিস্পাৰ্ম। পাৰজিষ্টেণ্ট নিউচেলাছ ইজ নউন এজ পেৰিস্পাৰ্ম। মই তোমালোকক আকৌ এবাৰ কৈ দিছো। তো এইখিনি বস্তু অলৰেডি আমি আগৰ ক্লাছটোত ডিছকাশ্যন কৰিছিলো, তথাপিও মই আকৌ এবাৰ কৈ দিছো, প্ৰত্যেকে মনত ৰাখিবা। আৰু মই ৰাফ কৰি দিম এতিয়া, তোমালোকে যদি কোনোবাই বিচাৰিছা এইখিনি নিজৰ নোটছত লিখি ল'ব পাৰা। নন এলবুমিনাছৰ এক্স এলবুমিনাছৰ এক্সাম্পল হৈ গ'ল পি আৰু গ্ৰাউণ্ডনাট। এলবুমিনাছৰ এক্সাম্পল হৈ গ'ল হুইট, বাৰ্লি, কেষ্ট এণ্ড মেইজাৰ। পেৰিস্পাৰ্ম, পাৰজিষ্টেণ্ট নিউচেলাছ, আৰু তাৰ এক্সাম্পল হৈ গ'ল ব্লেক পেপাৰ এণ্ড তোমাৰ আমি আৰু এটা পাইছিলো যে বিট হয়। বিট আৰু ব্লেক পেপাৰ হৈ গ'ল তোমাৰ। বিশেষকৈ এই তিনিটা বস্তুৰ সকলোতকৈ বেছি ইম্পৰ্টেণ্টটো হৈ গ'ল আমাৰ পেৰিস্পাৰ্ম। 1 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে যে হোৱাট ডু ইউ মিন বাই পেৰিস্পাৰ্ম, গিভ এন এক্সাম্পল বুলি যদি সোধে তুমি ক'ব লাগিব চিম্পলি দুই তিনিটা শব্দতে তোমালোকে ক'ব পাৰিবা যে পাৰজিষ্টেণ্ট নিউচেলাছ ইজ নউন এজ পেৰিস্পাৰ্ম, আৰু এক্সাম্পল হৈ গ'ল ব্লেক পেপাৰ এণ্ড বিট। 1 মাৰ্কছ। অ'কে, নেক্সট চাবা ইণ্টেগুমেণ্টছ। Integuments of ovules harden as tough protective seed coats.
The micropyle remain as a small pore in the seed coat. This facilitates entry of oxygen and water into the seed during germination. As the seed matures, its water content is reduced and seeds become relatively dry, 10 to 15% moisture by mass. The general metabolic activity of the embryo slows down. The embryo may enter a state of inactivity called dormancy. The dormancy আমি এইটো প্যাৰাগ্ৰাফত ইম্পৰ্টেন্ট পালো যে dormancy. What do you mean by dormancy? Or if favorable conditions are available, adequate moisture, oxygen and suitable temperature, they germinate. মানে dormancy মানে হৈছে কোনোবা এটা গছৰ পুলি বা প্লান্ট স্পেচিছ বা উদ্ভিদ কিবা এটা কমপ্লিটলি মৰি যোৱা মানে নুবুজায়, কমপ্লিটলি মৰি যোৱা নুবুজায় কি হয় যেতিয়া তাহাঁতি ফেভৰেবল কণ্ডিশ্যন নাপায়, যিমানখিনি টেম্পাৰেচাৰ লাগে তাহাঁতক গ্ৰ' হ'বৰ কাৰণে সিমানখিনি টেম্পাৰেচাৰ নাপায়, হিউমিড নাপায়, তেতিয়া কি হয় তাহাঁতি এটা ইনএক্টিভ ষ্টেটত গুচি যায়। লিভিং বাট ইনএক্টিভ, মনত দিবা জীয়াই আছে বাট ইনএক্টিভ ষ্টেজ, লিভিং বাট ইনএক্টিভ, আৰু সেই ফৰ্মটোকে কি বুলি কোৱা হয় ডৰমেন্সি বুলি কোৱা হয়। মই লিখি দিছো চাবা, ডৰমেন্সি এইটো কোনো ডেড নহয় যে প্লান্টটো বা আমাৰ উদ্ভিদটো মৰি যোৱা নাই, ঠিক আছে, লিভিং বাট ইনএক্টিভ, লিভিং বাট ইনএক্টিভ, আৰু যেতিয়া ফেভৰেবল মইশ্চাৰ, অক্সিজেন, সুইটেবল টেম্পাৰেচাৰ পাব তেতিয়া তাহাঁতি আকৌ জাৰ্মিনেট কৰিব। তো আমি এইটো পেৰাগ্ৰাফত গম পালো যে হোৱাট ডু ইউ মিন বাই ডৰমেন্সি, ঠিক আছে। নেক্সট আমি চাম, as ovules mature into seeds, as ovules mature into seeds, the ovary develops into fruit. That is the transformation of ovules into seeds and ovary into fruit proceeds simultaneously. The wall of the ovary develops into the wall of the fruit called pericarp. দেখিছানে, যিখন অভেৰীৰ ৱাল থাকে সেইটোকে মডিফাই হৈ মিলি পিছৰ ষ্টেজত কি হয় পেৰিকাৰ্প ফৰ্মেশ্যন হয়। পেৰিকাৰ্প, আমি পেৰিকাৰ্পৰ এক্সাম্পল পাম, কিছুমান ফ্ৰুইটছৰ এক্সাম্পল আমি নেক্সট পাম, চাবা। The fruits may be fleshy as in guava, orange, mango, etc. Fleshy fruits, guava, orange, mango, etc. or may be dry as in groundnut and mustard. Mustard and groundnut are dry fruit. Many fruits have evolved mechanism of dispersal of seeds. Recall the classification of fruits and their dispersal mechanisms that you have studied in an earlier class. Is there any relationship between number of ovules in an ovary and the number of seeds present in a fruit? এইবিলাক ইমান মনোযোগ দিবলগীয়া কথা নহয়, পিছত চাবা। In most plants, by the time the fruit develops from ovary, the other floral parts degenerate and fall off. However, in a few species such as apple, strawberry, cashew, this is a very important part, students, চাবা, false fruits, false fruits, তোমালোকক কি হয় বোৰ্ডত কেতিয়াবা তোমালোকৰ 3 মাৰ্কস কুৱেশ্যন দি দিব পাৰে যে মেটচ দা ফলোইং, কলম 1 কলম 2 মেটচ কৰিবলৈ দি দিব পাৰে, আৰু তোমালোকে গম পাব লাগিব যে ফলছ ফ্ৰুইটৰ এক্সাম্পল কোনবিলাক, ট্ৰু ফ্ৰুইটৰ এক্সাম্পল কোনবিলাক। এটা ফলছ ফ্ৰুইট বুলি ক'লে আমি আমাৰ উদাহৰণ পালো, আমি তোমাৰ চাবা এইটো ফলছ ফ্ৰুইটছ আমি পাই গলো। দেন আমাৰ ট্ৰু ফ্ৰুইটছ দুভাগ পালো আমি, ফলছ ফ্ৰুইটছ এণ্ড ট্ৰু ফ্ৰুইট। আৰু আমি ফলছ ফ্ৰুইটৰ ক্ষেত্ৰত আমি চাম যে এই পেৰাগ্ৰাফটো আকৌ এবাৰ মনোযোগ দি চোৱা। However, in a few species such as apple, strawberry, cashew, etc., the thalamus also contributes to the fruit formation. Such fruits are called false fruits. মানে সেই ফ্ৰুইটটোৰ তুমি এটা এপলটো কনসিডাৰ কৰা, ভিতৰত কিমান সৰু অকল গুটি এটাহে থাকে, তাৰ যিটো থালামাছ হয় সেই থালামাছটোকো আমি খাওঁ, মানে খোৱা যায়। কিন্তু তুমি মেংগৰ, আমৰ ক্ষেত্ৰত যদি চাব যোৱা, আমৰটো গুটিটো তোমালোকে খাই নিদিয়া, নো ডাউট আপেলৰ গুটিটোও তোমালোকে নোখোৱা, বাট সৰু সৰু হয়, ঠিক আছে। আমাক কি বুলি কৈছে, য'ত তোমাৰ থালামাছ কন্ট্ৰিবিউট, থালামাছ অলসো কন্ট্ৰিবিউটস টু ফ্ৰুইট ফৰ্মেশ্যন, যিটো ফ্ৰুইটত থালামাছেও ফ্ৰুইট ফৰ্মেশ্যন হোৱাত কন্ট্ৰিবিউশ্যন দিয়ে সেইটোকে কোৱা হয় ফলছ ফ্ৰুইট। ফলছ ফ্ৰুইটৰ ক্ষেত্ৰত আমি এক্সাম্পল পাই গলো, তেতিয়াহ'লে লিখি দিছো মই, মনোযোগ দিবা, মুখস্থ কৰিবা। এপল, এপল, strawberry, cashew, মনত ৰাখিবা ACS, ACS
Assam Civil Service, ACS. Assam Civil Service, ACS মনত ৰাখিবা false fruitor কাৰণে A for apple, C for cashew and S for strawberry এই তিনিটা তোমালোকে ইয়াৰ বাহিৰত বেলেগ উদাহৰণ মনত ৰাখিব নালাগে simply NCERT মনত ৰাখা NCERT বাহিৰত একো নাহে জাস্ট বোৰ্ডৰ ক্ষেত্ৰত তোমালোকক 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন ইয়াতো সুধিব পাৰে যে give a 3 example of false fruit apple strawberry and cashew ঠিক আছে তাৰপিছত চোৱা true fruit most fruits however develop only from the ovary and are called true fruits fruit develop only from the ovary fruit develop only from the ovary is known as the true fruits আৰু আমাক example দিব চাবা although in most of the species the fruits are the result of fertilization there are few species in which fruits develop without fertilization such fruits are called as parthenocarpic fruits বুলি আমাক কৈছে banana is one such example of parthenocarpic fruits মানে আমি তাৰ আগতে আমি true fruits ৰ কথাটো চাই যাম আমি তাৰ আগতে এটা কথা চাম চাবা structure of some seeds false fruits of apple and strawberry তো আমি এইটো apple false fruit এইটো আমাৰ thalamus contribution জনাইছে ইয়াতে thalamus contribute কৰিছে ইয়াতে thalamus contribute কৰিছে তো আমি কি গম পালো যে যত thalamus contribution কৰে fruit formation হোৱাত সেইটোকে আমাক ক'ব false fruit তো এইটো আমাৰ আপেল পালো আপেল ঠিক আছে তাৰ পিছত তোমালোকে এইটো আমি পালো strawberry তো এইটো আমি false fruitত পালো ঠিক আছে আৰু এইবিলাক তোমালোকৰ ডায়াগ্ৰাম দেখাইছে এইটো ডায়াগ্ৰাম অলৰেডি আমি চাইছিলো ঠিক আছে নেক্সট আমাক দিছে parthenocarpic fruits parthenocarpic fruit parthenocarpic fruitsত আমাক কৈছে যে banana তাৰ আগতে আমাক এটা কথা কৈছিলে চোৱা যে most fruits however developed only from the ovary are called true fruits মানে যিবিলাক fruits মই আকৌ এবাৰ কৈছো first of all false fruits যিটো ফলত যিটো fruitত thalamus contribution কৰে সেইটোকো কোৱা হ'ব false fruit apple cashew and আমাৰ আমি পালো apple cashew ACS strawberry ঠিক আছে আৰু true fruitsত only ovary contributes to form fruit সেইটো কোৱা হ'ব তোমাৰ true fruit আৰু কিছুমানৰ ক্ষেত্ৰত কি হ'ব although in most of the species fruits are the result of fertilization সাধাৰণতে fruits বিলাক fertilizationৰ result হয় but there are a few species in which fruits develop without fertilization তো আমি কি গম পালো যে fruit develops without fruits develop without fertilization is known as parthenocarpic fruits it's a very important line 1 marks question আহিব পাৰে example আমি পালো banana the parthenocarpic fruits কাক কয় the fruit develop without fertilization generally fruits are the formation of and results of the fertilization but in some species like banana there is a fertilization there is a development of fruit without fertilization and it is known as parthenocarpic fruit banana is one such example okay parthenocarpy can be induced for the application of growth hormones and such fruits are seedless seeds are offer several advantages to angiosperms firstly since the reproductive processes such as pollination and fertilizations are independent of water seed formation is more dependable also seed have better adaptive strategies for the dispersal to new habitats and help the species to colonize in other areas as they have sufficient food reserves. Young seedlings are nourished until they are capable of photosynthesis on their own. The hard seed coat provides protection to the young embryo being products of sexual reproduction. They generate new genetic combinations leading to variations. Seed is the basis of our agriculture. Dehydration and dormancy of mature seeds are crucial for storage of seeds which can be used as food throughout the year and also to raise crops in next season. Can you imagine agriculture in the absence of seeds?
or in the presence of seeds এইবিলাক ইমান ইম্পৰ্টেন্ট নহয় ঠিক আছে তো এই পেৰাগ্ৰাফটোত চাবা how long do the seeds remain alive after they are dispersed this period again varies greatly in a few species the seeds lost viability within a few months মই ফার্স্ট ক্লাসতে কইছিলো seeds of a large number of species live for several years some seeds can remain alive for hundreds of years. There are several records of very old yet viable seeds. The oldest is the lupine, Lupinus arcticus, lupine student, lupine, মনত ৰাখা lupine, মই লিখি দিছো চাবা lupine, Lupinus arcticus, মনত ৰাখিবা 1 marks question আহিব পাৰে Lupinus Lupinus arcticus, Lupinus arcticus, Lupinus arcticus, lupin কি বুলি কৈছে আমাক Lupinus arcticus, lupin excavated from Arctic tundra. The seed germinated and flowered after an estimated record of 10,000 years of dormancy. Dormancy inactive stage কিমান আছিলে 10,000 years of dormancy মানে inactive stage মই যে কলো dormancy life but in inactive state তো আমি কিয় গম পালো যে এটো আমাৰ পাইছিলে তোমাৰ এটো মনত ৰাখিবা পাৰিলে তোমালোকৰ কাৰণে ভাল হ'ব আৰ্কটিক টুন্দ্ৰা মই লিখি দিছো বাৰু আৰ্কটিক টুন্দ্ৰা আৰ্কটিক টুন্দ্ৰাত এটা প্লান্ট lupine Lupinus arcticus 10,000 years of dormancy আৰু তাৰ পিছত কি হৈছিলে জাৰ্মিনেট হৈছিলে সেইটো এটা কিমান ডাঙৰ হিষ্ট্ৰী তোমালোকে ভাবিব পাৰা এটো তোমালোকৰ এটা জেনাৰেল নলেজৰ প্ৰশ্ন হয় lupine Lupinus arcticus in Arctic tundra 10,000 years dormancy after that germination is further ongoing a recent record of 2,000 years old viable seed of the dead palm Phoenix dactylifera dead palm Phoenix dactylifera 2000 years old viable seed দেখিছানে 2000 years old viable seed dead palm Dactylus Phoenix dactylifera Phoenix dactylifera আৰু 2000 years old viable seed dead palm ঠিক আছে তো মনত ৰাখিবা discovered during the archaeological excavation at King Herod's palace near the Dead Sea তো Dead Sea ওচৰত পোৱা গৈছে দুটা বস্তু মনত ৰাখিবা lupine Lupinus arcticus 10,000 years of dormancy Arctic tundra 2000 years old viable seed dead palm Phoenix dactylifera ঠিক আছে তো এইটো প্যাৰাগ্ৰাফ আমাৰ ইমান এটা ইম্পৰ্টেন্ট নহয় তাতে তোমালোকক কোৱেশ্চন এৰাইজ কৰি কিবা সুধিছে নেক্সট ইম্পৰ্টেন্ট টপিক ইজ আৱাৰ apomixis and polyembryony is very important topic চাবা 2 marks বা 1 marks question তোমালোকক কেতিয়াবা সুধিব পাৰে ষ্টুডেন্ট চাবা although seed in general are the products of fertilization a few flowering plants such as some species of Asteraceae and grasses have evolved a special mechanism to produce seeds without fertilization তো আমি এটা কথা গম পালো বানানাৰ ক্ষেত্ৰত fruit without fertilization is known as parthenocarpic fruit without fertilization is known as parthenocarpic fruit then আমি apomixisৰ কথা ক্ষেত্ৰত পালো যে seed without fertilization is known as apomixis very much confusing question the fruit without fertilization is known as parthenocarpic fruit example banana seed without fertilization is known as apomixis ঠিক আছে students apomixis আমি গম পালো the seed without fertilization
আমি গম পালো যে seed without fertilization is known as apomixis and fruit without fertilization is known as parthenocarpic fruit. মাথাত বঢ়াই লবা কেতিয়াও নাপাহৰাকে, ঠিক আছে? তো এইটো আমাৰ 1 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন বনিব পাৰে। what is fruit production without fertilization is called as known as parthenocarpic fruit. আমি অলৰেডি পঢ়ি আহিলো that apomixis is a form of asexual reproduction that mimics sexual reproduction. Apomixis is a asexual reproduction but it mimics sexual reproduction. Apomixis যদিও asexual reproduction হয় তাক সাধাৰণতে কি হয় মিমিক্ৰি যেনেকে কোৱা হয় তোমাৰ যেনেকে ৰিজেম্বলেন্স তো sexual reproductionৰ নিচিনাই দেখা পোৱা যায়। There are several ways of development of apomictic seed. In some species the diploid egg cell is formed without reductional division and develops into the embryo without fertilization. More often as in many citrus and mango. Apomixisৰ example আমি কি গম পালো citrus and mango, ঠিক আছে? citrus and mango, sorry, citrus and mango তো তোমাৰ polyembryonic হ'ব, আমি এইটো পিছৰ পেজত লিখি দিম, তো এইটো পেজত থাকক। more often as in many citrus and mango, দেখিছানে মই আকৌ এবাৰ কৈছো চাবা, এই লাইনখিনিৰ পৰা চাবা more often as in many citrus and mango, many citrus and mango, many citrus and mango, many citrus and mango varieties, some of the nuclear cells surrounding the embryo sac start dividing, protrude into the embryo sac and develop into the embryos. In such species, each ovule contains many embryos. Occurrence of more than one embryo in a seed is referred to as polyembryony. Polyembryony, occurrence of more than one embryo. মই লিখি দিছো চাবা। Polyembryony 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 হৈ গল আমাৰ occurrence of more than one seed, occurrence of more than one embryo in a seed is referred to as polyembryony. So আমি কি গম পালো যে polyembryony, occurrence of more than one embryo in a seed is referred to as polyembryony. আৰু আমি example কি পালো mango and citrus, citrus and mango, citrus and mango আমি আগৰ পেজটোত example পাই আহিছো, আমি আকৌ এবাৰ পঢ়িম চাবা। Occurrence of more than one embryo in a seed is referred to as polyembryony. Polyembryony. Take out some seeds of orange and squeeze them. Take out some seeds of orange. Take out some seeds of orange and squeeze. এটা আমি এটা কথা গম পালো, all the citrus fruit, all the citrus fruitor ভিতৰত আমাৰ কি কি আহিব mango, টেঙা জাতীয় আমাৰ ফ্ৰুইটছত কি কি আহিব নেমু টেঙা, সৰু সৰু দেখিছানে সৰু সৰু কিমান বিলাক তাৰ হেৰি থাকে, ৰবাব টেঙা তোমালোকে দেখিছা, চিট্ৰাছ নেমু টেঙা দেখিছা, কমলা টেঙা দেখিছা। তো চিট্ৰাছ এভৰি চিট্ৰাছ ফ্ৰুইট ইজ কি হ'ব তোমাৰ পলিএমব্ৰায়নি, তাতে তোমালোকে গমে পোৱা সৰু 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 তোমাৰ দীঘল দীঘল যিবিলাক সোমাই থাকে, যিবিলাকৰ আমি কমলা টেঙা বা নেমু খালে আমি যিবিলাক পাওঁ, সেইবিলাক তোমালোকৰ কি বিভিন্ন বহুত বহুত বিলাক লগ লাগি বনিছে, পলি শব্দটো লাগি আছে, পলি মানে হৈছে বহুত। তো পলি এমব্ৰায়নি, এমব্ৰায়ো আৰু পলি, পলি আৰু এমব্ৰায়ো, পলি মানে বহুত, এমব্ৰায়ো মানে গমেই পাইছা, ঠিক আছে? তাৰপিছত চাবা, take out some seeds of orange and squeeze them. Observe the many embryos of different sizes and shapes of each seed. Count the number of embryos in each seed. তো এইবিলাক আমাৰ নালাগে, বাট আমি এক্সাম্পলৰ ক্ষেত্ৰত আৰু এটা গম পালো যে অৰেঞ্জ। So polyembryony, occurrence of more than one embryo in a seed is referred to as polyembryony. Example citrus and mango and oranges. ঠিক আছে? তাৰপিছত চোৱা, hybrid varieties of several of our food and vegetable crops are being extensively cultivated. Cultivation of hybrids has tremendously increased productivity. One of the problems of hybrid is that hybrid seeds have to be produced every year.
If the seeds collected from hybrids are sown, the plants in the progeny will segregate and do not maintain hybrid characters. Production of hybrid seeds is costly and hence the cost of hybrid seeds become too expensive for the farmers. If these hybrids are made into apomix, there is no segregation of characters in the hybrid progeny, then the farmers can keep on using the hybrid seeds to raise new crop after year, and he does not have to buy hybrid seeds every year. Because of the importance of apomixis in hybrid seed industry, active research is going on in many laboratories around the world to understand the genetics of apomixis and to transfer apomictic genes into hybrid varieties. তো এইখিনি বস্তু তোমালোকৰ ইমানো ইম্পৰ্টেণ্ট নহয়, কিন্তু এটা কথা তোমালোকে চাবা, আমি সামাৰিটো পঢ়িব লাগিব। আমাৰ সামাৰিত কেতিয়াবা বহুতখিনি ভাল ইম্পৰ্টেণ্ট কথা সোমাই থাকে, আৰু আমি গোটেই চেপ্টাৰছটোত কি পঢ়িলো, গোটেই বস্তুখিনি আমি সামাৰিত পাই যাওঁ। মানে এবাৰ আমি পঢ়ি দিম, জাষ্ট ৰিডিং এটা মাৰি দিম, চাবা। Flowers are the seat of sexual reproduction in angiosperms. In flower, an androecium consisting of stamens represent the male reproductive organs, and gynoecium consisting of pistils represent the female reproductive organs. A typical anther is bilobed, diathecous, and tetrasporangiate. Pollen grains develop inside the macrosporangia, four wall layers, the epidermis, endothecium, middle layers, and the tapetum surrounds the macrosporangium. Cells of the sporogenous tissues lying in the center of the macrosporangium undergo meiosis, microsporogenesis, to form tetrads of microspores. Individual microspores mature into pollen grains. Pollen grains represents the male gametophytic generation. The pollen grains have a two-layered wall, the outer exine and the inner intine. I already পঢ়ি আহিছো, the exine is made up of sporopollenin and has a germ pores. Pollen grains may have two cells, a vegetative and a generative. Yes, মই তোমালোকক কৈছিলো, or three cells, a vegetative cell, two male gametes at the time of shedding. The pistil has three parts, the stigma, style, and the ovary. Ovules are present in the ovary. The ovules have a stalk called funicle, protective integuments, and an opening called micropyle. The central tissue is the nucellus in which the archaeosporium differentiates. A cell of the archaeosporium, the megaspore mother cell, divides meiotically, and one of the megaspores form the embryo sac, the female gametophyte. The mature embryo sac is 7-celled, 8 nucleus. তোমালোকে কেনেকে মনত ৰাখিবা, অলৰেডি মই তোমালোকক কোৱা আছে, ঠিক আছে? At the micropylar end is the egg apparatus consisting of two synergids and an egg cell. At the chalazal end are three antipodals. At the center is a large central cell with two polar nuclei. Pollination is a mechanism of transfer of pollen grains. চোৱা, মই তোমালোকক এটাই কথা ক'ব বিচাৰিছো, তোমালোকক লগত লগত মই এটা কথা আৰু কৈ দিছো যে এই চেপ্টাৰটোৰ কোনকিটা কুৱেশ্যনছ তোমালোকৰ বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট, মানে বৰ্ডত অহাৰ প্ৰবেবিলিটি আছে। নো ডাউট তোমালোকে এক্সাৰচাইজৰ অনুশীলনীৰ প্ৰশ্নখিনি কৰিবা, এইখিনি মাষ্ট বি ডান। এইখিনিতো তোমালোকে পঢ়িবই লাগিব। তাৰ উপৰিও তোমালোকে এক্সট্ৰা প্ৰশ্ন দুটামান মই দি দিছো, টপিক কেইটা মই কৈ দিছো। ফাৰ্ষ্ট অফ অল আমি পঢ়িব লাগিব পলিনেশ্যন and its types. Pollination and its types তোমালোকে চাবা ফাৰ্ষ্ট এণ্ড ফৰমষ্ট। দেন আমাৰ আহি গ'ল মই তোমালোকক সকলোতকৈ এইটো চেপ্টাৰৰ ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক কৈ দিছো, পলিনেশ্যন এণ্ড ইটছ টাইপছ। 5 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে, আহিবই। নেক্সট আহি গ'ল ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন। ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন। ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যনৰ কনচেপ্টটো ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট। VVI ভেৰি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট, 5 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহিবই। উইথ ডায়াগ্ৰামেটিকেল ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন, with diagrammatical representation, ঠিক আছে? তো তোমালোকে প্ৰথম মই ক'লো পলিনেশ্যন এণ্ড ইটছ টাইপছ, ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন, দেন আমি ৱাটাৰ পলিনেশ্যন, ইনচেক্ট পলিনেশ্যন, এনিমেল পলিনেশ্যন, যিখিনি বস্তু চালো তাতে 1 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে, সেইখিনি পলিনেশ্যনৰ ভিতৰতে মই সময় দিছো, ঠিক আছে? তাৰপিছত নেক্সট আমাৰ আহি গৈছিলে তোমাৰ সিড, ঠিক আছে? ফলছ এণ্ড ট্ৰু ফ্ৰুইট, apomixis, and parthenocarpic fruit. এই বস্তুখিনি সকলোতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট দেই, সকলোতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট পলিনেশ্যন এণ্ড ইটছ টাইপছ, ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশ্যন উইথ
diagrammatical representation, seed, false and true fruit, apomixis and parthenocarpic fruit. Students, মই তোমালোকক এই কথাখিনি এনেই কোৱা নহয়, মই তোমালোকৰ প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ বহুত বিলাক পেপাৰ মই তোমালোকৰ এনালাইসিস কৰিছো, তোমালোকৰ বোৰ্ডৰ কিছুমান পেপাৰ আগত হৈ যোৱা পৰীক্ষাৰ মই মিনিমাম 7-8 বছৰ পেপাৰ এনালাইসিস কৰিছো। তো এনালাইসিস কৰি মই এটা কথা গম পাইছো যে এইখিনি টপিকৰ পৰাই প্ৰশ্ন ৰিপিট হৈ থাকে। এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা এই কিটা টপিকৰ পৰাই প্ৰশ্ন তোমালোকৰ ৰিপিটেশন হৈ থাকে। ডাবল ফাৰ্টিলাইজেশন তোমালোকে 5 মাৰ্কস কোৱেশ্চন পাবা, নহলে তোমালোকে পলিনেশন, হোৱাট ইজ পলিনেশন, টাইপস অফ পলিনেশনৰ পৰা পাবা, নহলে 1-2 মাৰ্কসৰ কোৱেশ্চন সিডৰ পৰা পাবা, ফলছ এণ্ড ট্ৰু ফ্ৰুইটছৰ পৰা পাবা, এপমিক্সিস এণ্ড পাৰ্থেনোকাৰ্পিক ফ্ৰুইটৰ পৰা পাবা। আৰু এটা মই কথা কৈ দিছো, অল দা ডায়াগ্ৰামছ, ঠিক আছে, অল দা ডায়াগ্ৰামছ মই এফালে লিখি দিছো, অল দা ডায়াগ্ৰামছ in NCERT chapter 1 মানে তোমালোকৰ ফাৰ্স্ট চেপ্টাৰত যিমান বিলাক ডায়াগ্ৰাম আছে, ডায়াগ্ৰাম বিলাকৰ লেবেলিং বিলাক ভালকে চাবা, প্ৰত্যেকটো ডায়াগ্ৰামৰ লেবেলিং বিলাক ভালকে চাবা। আৰু ডায়াগ্ৰামটোৱে তুমি এনেকুৱা এটা চেষ্টা কৰিবা, যদি তুমি কিবা এটা লিখিবলৈ পাহৰি গৈছা বা তুমি বায়োলজি পৰীক্ষা দি থাকোতে তোমাৰ সময় নিমিলিছে, তুমি তাৰ বহলাই লিখিবলৈ তোমাৰ ওচৰত টাইম নাই, তুমি কিবা কাৰণত তুমি ডায়াগ্ৰামেটিক্যালি ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিব পাৰা নেকি প্ৰশ্নটো, সেই বস্তুটো তোমালোকে চেষ্টা কৰিবা। আৰু যদি ডায়াগ্ৰামেটিক্যালি ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিব পাৰা, ডেফিনেটলি তাতো ভাল স্কোৰ পাবা, 80-90% মাৰ্কস তাতো স্কোৰ কৰিব পাৰিবা। সেইকাৰণে এভৰি ডায়াগ্ৰামছ ইন এনচিইআৰটি ফাৰ্স্ট চেপ্টাৰ তোমালোকে চাবা আৰু লেবেলিং বিলাকো চাবা, ঠিক আছে। তাৰপিছত আমাৰ এইখিনি কথা তোমালোকে এই যিটো আমাৰ সামাৰিত দিয়া আছে, সামাৰিটো ভালকে পঢ়িবা। মই আকৌ লাষ্টৰ খিনি অলপ পঢ়ি দিছো বাৰু। The developing embryo passes through different stages such as the pro-embryo, globular and heart-shaped stages before maturation. Mature dicotyledonous embryo has 2 cotyledons in the embryonal axis with apicotyle and hypocotyle. Embryos of monocotyledons have a single cotyledon. After fertilization, ovary develops into fruit. Ovules develop into seeds. A phenomenon called apomixis is found in some of the angiosperms, particularly in grasses, Asteraceae family. It results in the formation of seeds without fertilization. Apomix have several advantages in horticulture and agriculture. Some angiosperms produce more than one embryo in their seed. This phenomenon is called as polyembryony. So polyembryony, apomixis, parthenocarpic fruit, এইবিলাক বস্তু তোমালোকে ভালকে চাবা, মনোযোগেৰে চাবা। মই কলো pollination and its types, double fertilization with its diagrammatical representation, all the diagrams in the NCERT, seed, false and true fruit, apomixis, parthenocarpic fruits and polyembryony. পলিএমব্ৰায়নি। তো ইমানখিনি তোমালোকে প্ৰশ্ন বা এইখিনি টপিক যদি এইটো চেপ্টাৰ এটলিষ্ট ভালকে চোৱা, বাকিবিলাক নাচালেও তোমালোকৰ বোৰ্ডত এইটো চেপ্টাৰৰ পৰা যিমানখিনি মাৰ্কস আহিব কেৰি কৰিব, ফুল মাৰ্কস তোমালোকে পাবলৈ সক্ষম হবা। আৰু মই আশা কৰিছো তোমালোকে এই চেপ্টাৰটো ভালকে পঢ়িছা, বুজি পাইছা, মই যেনেকে কথাখিনি কৈছো তোমালোকে মনোযোগেৰে শুনিছা। আৰু যদি কিবা অসুবিধা পাইছা জানিবলৈ দিবা, আমি নেক্সট চেপ্টাৰ সেক্সুৱেল ৰিপ্ৰডাকশ্যনৰ সৈতে লগ পাম। আৰু যদি তোমালোকৰ কিবা ডাউট থাকে নিশ্চয় জানিবলৈ দিবা, মই গম পাব লাগিব ন তোমালোকে পঢ়ি কেনেকুৱা পাইছা বা বুজি পাইছা নে নাই। যদি বুজি পাইছা ইটস ফাইন, আৰু যদি পোৱা নাই মোক জানিবলৈ দিবা। মইতো মানুহ হয় ন, মই এনেকুৱা নহয় যে মই সব জানো, তো মই নিজকে তেতিয়াহে কাৰেকশ্যন কৰিব পাৰিম। মই কেনেকে মোৰ পঢ়োৱা ষ্টাইলটো যদি তোমালোকে ভাল পোৱা নাই মোক জানিব দিবা, বা যদি ভাল পাইছা মোক সেইটো কমেন্ট কৰি জনাবা। তো আশা থাকিল তোমালোকক নেক্সট ক্লাছত আমি এটা নতুন চেপ্টাৰৰ সৈতে আকৌ লগ পাম। ভালকে পঢ়া শুনা কৰিবা, বোৰ্ড আহি আছে, বেছি দিন নাই। আমি আকৌ নেক্সট ক্লাছত লগ পাম। ধন্যবাদ।